Nyob zoo sawv daws na, ces ntawm no rov qab yog Maiv Oos Thoj na. Ces kuv xav xauv li no mus rua niag pog Iab, pog Iab kuv nyuam qhuav tawm hauj lwm os. Qhia rau koj paub na, yog uas nim no muaj tseeb npaum li koj iab liam peb no ces nqa koj cov pov thawj los na. Kuv tus txiv ua hauj lwm nrog kuv ua ke hauv ib lub company na. Kuv muaj tim khawv, yog thaum twg cov tim khawv ntawd tawm ces koj tus poj ruam ntawd koj ces koj mag poob ntsej muag xwb na. Kuv tus txiv nyob rau ntawm kuv ib sab, qhia no rau koj na, kuv tsis tau yog poj nrauj li qhov koj hais na. Ces kuv tos nej sawv daws txhua leej txhua tus na, tuaj rau saum Facebook na, kuv yuav qhib Facebook live na, ces kav tsij nqa nej cov pov thawj, kav tsij los, nim no coob li coob li na, es peb mam saib na, saib seb nej ntse. Raws li nej twb pom pog Oo los khav theeb thiab los qw huaj cheej kawg li nej pom no na yom. Tiag tiag mas nws paub hais tias, peb Hmoob txhua tus paub hais tias nws yog poj nrauj nkauj fa, poj nrauj laus no ces nws txaj muag ntawd lawm. Tam sim no ces nws ua dev plhu tuaj mus dag hais tias nws tsis tau yog poj nrauj li peb hais, thiab nws yeej tseem muaj txiv khov kho, nws tus txiv nyob ntawm nws ib sab no lauj, raws nws hais na. Mas raws li cov kwv tij neej tsa Hmoob uas yog cov ntseeg nyob tim teb chaws Fab Kis, lawv twb tso xov tuaj rau peb lawm hais tias lawv yog nws cov txheeb cov ze nyob ntawm nws, ze ze ntawm nws tog vaj tog tsev xwb ntag. Lawv twb pom nws lub neej hais tias phem thiab qias neeg vaub tsuab npaum li cas. Nws muab nws tus txiv nrauj, muab nws pab txiv tub nrauj pov tseg tso tag txhua tsav yam rau lawv, nws khiav mus nrog Mev Dub thiab Khej Dub nyob ua poj laib poj leeg, ua poj nrauj nkauj fa rau Khej Dub thiab Mev Dub lawm. Tab sis tam sim no nws ho tuaj mus hais tias nws tsis tau ua poj nrauj li cov lus hais ntawd li. Nws yeej tseem muaj nws tus txiv khov kho nrog nws nyob. Nws txaj muag kawg li lawm, tam sim no mas nws txhob txwm muab qhov ko los ntis nws lub ntsej muag kom nws thiaj li muaj cai tuaj qw saum huab cua no kom muaj neeg ntseeg nws. Ces tam sim no tus tsav tsheb rau nws nyob ntawm nws ib sab ntawd yog nws tus hluas nraug Mev Dub uas yog haiv neeg Fab Kis uas yog Khej Dub ntawd. Ces nws twb mus nrhiav tau tus Khej Dub Mev Dub ntawd lawm. Ces nws tus hluas nraug ntawd muab nws thauj nce toj nqes taug, mus txoj kev twg los muab nws thauj nce roob nce hav, nrog nraim nws nyob ib sab, ces nws thiaj qhuas qhuas khav theeb tsab ntse tuaj qhia rau peb paub lawm hais tias nws yeej muaj hluas nraug Mev Dub lawm, ces nws yuav muab nws tus Mev Dub Khej Dub ko coj tuaj tso rau peb pom, dag neeg ntiaj teb hais tias yog nws tus txiv no na. Tus pog Oo no lub paj hlwb mas poob qab deb heev os, txawm yuav tuaj dag npaum cas los tsis muaj neeg ntseeg koj li os, pog Oo. Vim rau qhov koj tej niam hlob niam ntxawm nyob ntawm koj tog vaj tog tsev, koj tej phooj tej ywg tej txheeb tej ze, lawv twb paub koj lub neej zoo tshaj. Koj ua ntuj liab teb ntsuab rau koj tus txiv thiab koj cov me nyuam txij ntua li thaum koj los mus ntseeg pog ntxawm ntawd koj muab lawv nrauj ncua pov tseg. Txawm yog koj niam koj txiv kiag los koj twb tsis hlub lawv. Koj niam koj txiv xya koj kiag ntag los koj yeej tsis hlub, koj muab lawv cais, tsis zeem lawv ua niam ua txiv. Tsis tas li ntawd, tej kwv tej tij niam pog txiv yawg lawv los, koj muab lawv cem phem cem qias, muab lawv cais thiab ntxub lawv tsis yuav lawv. Koj ua nruj ua tsiv rau koj tsev neeg, es koj tseem muaj ntsej muag tuaj dag li ko thiab. Koj dag tau peb cov nyob deb los koj dag tsis tau cov nyob ntawm koj zej koj zos lauj, pog Oo lauj. Tsis tas li ntawd, koj mus dag tau koj ob tug niam hluas los mus ntseeg pog ntxawm mas, nkawd nrog koj vwm ib hnub hnub mas qhuas txiv Nuj Sis Loob os, qhuas pog ntxawm laus os, mas nej peb tug viv ncaus ko mas nej muab nej cov txiv nrauj, ces nej mus tham Khej Dub Mev Dub li uas koj tuaj lees qhia rau peb hais tias koj yeej muaj cov hluas nraug Mev Dub thiab Khej Dub nrog nraim koj txhua lub sij hawm no na. Tsis tas li ntawd na, Pog Oo na, koj cov kaus hniav ko na, koj lub qhov ncauj kaus hniav, cov lem cov qaij cov zij cov ntxas tig mus sab ntuj twg los muaj txhij muaj txhua hauv koj lub qhov ncauj koj cov hniav ko na. Ces qhia tau rau peb paub lawm hais tias koj lub siab phem thiab koj los tawm tsam Vajtswv, koj los muab Vajtswv txoj lus lem thiab los mus ntxeev qab teg ua qaum teg, los muab Vajtswv txoj lus los ntxeev qhov zoo mus ua qhov phem. Ces koj lub siab phem, vim tus dab nyob hauv koj yog tus phem. Tus dab nyob hauv koj yog tus coj koj ua dab tes hauj lwm ces koj yeej phem li ko no na Pog Oo na. Koj sim saib koj cov hniav ntawm ko mas koj noj zaub noj mov twb mus daig ntawm koj cov kaus hniav ko, zaub ntsuab xiab ntawm ko, dub nciab ntawm ko xwb ne. Koj twb dig tsis tau koj cov zaub daig hauv koj tus kaus hniav ko tawm plaws, koj txawm siv tuaj rua ncauj loj loj cem peb. Koj tsis paub txaj muag rau koj cov hniav daig zaub ntsuab xiab dub nciab hauv koj cov kis uas kaus hniav ko na, Pog Oo. Ua neeg nyob hauv ntiaj teb no, yus txhob khav khav theeb hais tias yus txawj txawj ntse ntse, es yus yuav ntse hla hlo Vajtswv no na, kuv hais koj na. Yus yog niag me nyuam neeg xwb, Vajtswv pub yus ua tau li cas ces yuav li ntawd xwb. Tsis tas yus yuav los mus ua cuag li uas lub ntiaj teb no yus yog Vajtswv huab tais ntuj kav saum ntuj ceeb tsheej thiab kav hauv lub ntiaj teb no, xav tua leej twg los tua, xav foob leej twg los foob, xav hawv ua phem rau leej twg los hawv. Kuv hais rau koj, tso tseg koj txoj kev phem ko, yog koj tsis tso tseg ces sai sai no ces koj thiab pog ntxawm neb ces neb nkag nkuaj thiab neb mus plhws kav hlau lawm xwb ntag. Neb ces tam sim no nyob rau Fab Kis thiab Meskas ob lub teb chaws ywj pheej ntawm ko es neb thiaj li muaj muaj plhus qhuam qab qhuam tsau no. Yog hais tias neb nyob rau uas cov teb chaws sab Axias peb nyob no na, neb los qw li neb ko los mus dag, los mus muab Vajtswv txoj lus lem li neb lem ko thiab dag cov neeg tsis muaj hlwb tsis kawm ntawv siab zoo li cov uas nej mus dag los caum nej ko na, ces nej yog cov uas yuav raug mus kaw plhws kav hlau lawm. Hais qhia koj paub li ntawd os. Oo na, koj hais tias koj tus pog ntxawm yog Vajtswv, ob niam tub neeg nws tus tub me nyuam tsaub ntawd thiab pog ntxawm yog Vajtswv no es, ua cas nej mus dag cov kwv tij Hmoob Nyab Laj los mus ntseeg nej, ua cas thaum nom tswv tuaj mus cem mus ntaus mus tsim txom peb cov Hmoob uas los ntseeg pog ntxawm ntawd, ua cas nej qhov muag nyob tib pob civ quv tim Meskas teb thiab Fab Kis teb ko xwb, tsis muaj ib tug mus pab es kom tau uas cov neeg uas nej dag los ntseeg pog ntxawm ntawd na, es twb hais tias pog ntxawm yog Vajtswv kiag no ne, ua cas pog ntxawm ho pab tsis tau no mas? Vajtswv no mas nws pab tau txhua tus lawm, yog hais tias nws los hauv lub ntiaj teb no es los nrog neeg nyob li koj hais tias pog ntxawm yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv es los nrog neeg nyob no na, es ua cas tus Vaj Ntsuj Plig es nyob hauv pog ntxawm ntawd na, ua tsis tau ib qho dab tsi li, pab tsis tau cov ntseeg ib qho dab tsi li, tsuas los ua kom cov ntseeg muaj kev kub ntxhov thiab raug nom tswv ntaus raug nom tswv tsim txom xwb. Es tseem muaj plhus hais tias nej cov raug nom tswv ntaus thiab raug nom tswv tsim txom no thiaj yog cov tseeb. Quav dev tshaj plaws. Kuv hais rau koj na, nej cov ko yog dab ntxwg nyoog txhob txwm los mus ua kom cov ntseeg ntxhov quav hnyiab thiab ua kom cov ntseeg tawg ua pab ua pawg xwb na. Nej cov niag ntsuj plig phem nyob hauv nej ko na, pog oo, nej los ua dab teg hauj lwm xwb tseem khav theeb thiab los? Koj saib na, kuv yuav tso cov neeg uas yog cov Hmoob Nyab Laj uas raug nom tswv tsim txom uas lub sij hawm uas nej dag lawv los ntseeg pog ntxawm na. Es pog ntxawm nyob tim Meskas, pog ntxawm ntxi tawv muag saib tuaj mus rau Nyab Laj teb xwb na, pog ntxawm twb tsis pab lawv li na, pab tsis tau pog ntxawm yav quav dab tsi li na. saib no na. Tao nói cho mày biết, cái luật ở đâu tao không nói với mày, trình độ của mày chưa đủ học luật. Nhưng phải nói thế này này, tao không cấm mày theo Chúa. Tao chỉ nói là cấm mày vào học Zoom. 4 tuổi, mẹ dợ, mẹ dợ, tao vả cho mày xem mày ăn gì mày ngu đi. Tao biết mai mày sẽ thêm ba bốn cái tát nữa. Nha. Còn tối nay nghĩ đến hai cái tát đấy, xem Vừ Thị Dợ có đến đỡ cho mày hai cái tát không. Còn nếu không thì tối mai tiếp tục ăn mày cái tát nữa. Ngọt với mày, anh em gì với mày. Mà mày sẽ phải sống trong, tao nói với Chư nhá. Tao không cần giết mày, nhưng mày sẽ phải sống trong cái sự xa lánh của đồng bào người Mông ở đây. Sự xa lánh của những người anh em của mày, của gia đình mày, công dân Việt Nam kéo cho mày ở. Làm gì có cái loại công dân đấy. Mày xem, ai công dân nào cũng như mày ấy, thì mảnh đất này còn không? Từ cứ bảo ông muốn giết thì kệ ông giết. Tao không cần giết, nhưng mày sẽ phải sống xem mày sống thế nào. Chúa đã làm việc cho các ông, các ông mới biết. Chúa này nói mãi không nghe. Các ông, đấy, cái là ông cứ biết. Chúa này nói mãi không nghe. No na, pom lawm tau, pom oo. Nej pab pawg ntseeg Cuav dag Hmoob tsis muaj kev kawm, ntaub ntawv dab tsi tsis paub, deb tsis paub dav, tsis pom deb tsis pom dav. Nej pab pawg ntseeg niam nkauj ntxawm ko na, nej los mus dag cov kwv tij Hmoob Nyab Laj txom nyem npaum li no lawm, niaj hnub nim no quaj ntsia ntuj lawm. Nej tseem nyob tej pob ntawm ko xwb pab tsis tau cov ntseeg uas cov Hmoob uas los yuam kev caum nej na. Nej pab tsis tau lawv dim ntawm lawv lub nkuaj hlau lawm. Tej txhia twb raug nom tswv ntes coj mus kaw los nej twb tsis mus tso rov qab los thiab. Tej txhia uas raug nom tswv ntaus sab sab pw nram tsev kho mob nej twb tsis mus pab na. Vim rau qhov lawv txoj kev tawv ncauj tawv lus tsis mloog nom tswv Nyab Laj lus. Nom tswv Nyab Laj twb hais meej meej tseeb tseeb hauv no lawm hais tias yog nej ntseeg Tswv Yexus, ntseeg Vajtswv, peb tsis hais nej, tab sis peb txwv tsis pub nej mus ntseeg pog ntxawm laus. Tus pog ntxawm laus no tsis yog Vajtswv no na. Tus nom Nyab Laj ntawd twb tuaj hais meej tseeb tag npaum li no na. Es nej cov niag ntsej muag ntawm nej na, nej sib pheej los tsim txom Hmoob, yuav los mus ua teb ua chaw, yuav los mus ntxeev teb ntxeev chaw, ntxeev Nyab Laj, ntxeev Nplog teb, ntxeev thoob plaws lub ntiaj teb no, yuav tseg ib tug niag pog mob raum li pog ntxawm ntawd los ua Vajtswv, los ua Hmoob tus vaj kav lub ntiaj teb no no es quav dev tshaj plaws li. Pog ntxawm laus no twb mus tsis tau kev, twb mob raum raum twb tuag lawm, sawv twb tsis tau mus kev, zaum ntawm lub laub xwb es yuav kom ib co neeg tsom kwm thiab thawb nws lub laub ko, nws thiaj mus tau li qhov uas nws xav mus na. Yog tsis thawb nws lub laub ko ces nws zaum tib pob hauv lub laub ko twb sawv tsis tau mus qhov twg na. Es yuav ua cas yog tau Vajtswv lawm, yuav ua cas yog Hmoob tus vaj lawm? Cov niag Hmoob uas tsis muaj paj hlwb uas zoo li nej pab pawg tsawg tsawg ko na, thiaj yog cov uas nim no raug pog ntxawm coj nej mus noj pog ntxawm cov quav mas pog oo. Ho peb cov Hmoob uas muaj kev kawm siab thiab cov neeg muaj paj hlwb thiab cov neeg txawj neeg ntse na, tsis tau muaj leej twg mus ntseeg pog ntxawm laus ntawd li na. Es koj tus pog oo ntawm koj na, nej mus dag tau 10 tawm tus, 20 tus, 30 tus, ces nej twb los mus tsim tsa yuav los ua teb ua chaw, yuav los ua Vajtswv kav ntiaj teb kav ntuj ceeb tsheej no es nej npau suav pob. Ua neeg nyob na, yus nyob qhov twg yuav tsum mloog tej nom tej tswv lus na. Nyob Nyab Laj yuav tsum mloog Nyab Laj lus, nyob Nplog yuav tsum mloog Nplog lus, nyob Thaib yuav tsum mloog Thaib lus, nyob Amelikas yuav tsum mloog Amelikas lus, nyob Fab Kis yuav tsum mloog Fab Kis lus, nyob Suav teb yuav tsum mloog Suav teb tej nom tswv lus no na. Ua cas tsis mloog lawv tej lus, tsis yuav lawv tej kev cai li, tsis yuav lub ntiaj teb no tej kev cai li? Es pog ntxawm tsa pog ntxawm cov cai quav dev rau nej xwb es pog ntxawm yog nej tus Vajtswv, yog nej tus Vaj Hmoob no, ua cas mus tsw ncaws taw thiab ua cas yuav mus tsw qws ua luaj li? Nyob ze ces pog ntxawm ces nplaim los av li lawm ntag ho. Pog ntxawm laus na, Tus pog ntxawm laus no na, kuv mas kuv tsis chim rau leej twg tag nrho nej pab pawg ko na, pog Oo na. Tus kuv chim tshaj plaws mas pog ntxawm laus xwb na. Nej pab pawg ko mas yog cov uas nim no tsis paub dab tsi raug pog ntxawm, muab pog ntxawm cov dab ntsuj plig phem los npog nej qhov muag nej tsis paub qhov tseeb qhov cuav lawm na. Ces pog ntxawm thiaj li uas xuas qws rau nej taub hau ces nej paj hlwb puas lawm ces nej tsis muaj paj hlwb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no lawm ces nej thiaj li kuag neej kuag npab li nej na. Ces tus kuv chim tshaj plaws ces yog niag pog ntxawm laus es niag tsim txom es Hmoob thiab niag dag Hmoob na, los ua dab tes hauj lwm los mus ntxias rau cov ntseeg ua tawg ua pab ua pawg thiab muaj kev kub ntxhov thiab raug cov nom tswv lawv tuaj muab ntaus, lawv tuaj muab cem muab npuaj na. Tim pog ntxawm tib leeg xwb lauj, dab Ntxwg Nyoog yeej nyiam kom pog ntxawm los mus ua dab tes hauj lwm li no ces kom ua kom nim no tsis ntshai nom tswv, tsis hwm nom tswv, ua kom nom tswv muab nws ntaus ua nws ntuav ntshav dhawv, dab thiaj zoo siab lauj, dab lub siab phem mas zoo li no lauj. Dab tawm tsam ces tawm tsam li no tiag. Ces nej cov ko dig muag tas ces nej tsis pom tias pog ntxawm muab nej kaw hauv pog ntxawm qab ceg lawm no ces dab rau rau siab ntxhi pob ntseg rau nej ces nej dig muag ces nej tsis pom ces nej pom tau tias pog ntxawm yog nej leej niam no, nej xav tias pog ntxawm yog nej niam no ces pog ntxawm muab nej ncaws muab nej tsuj nplaig lo av tas los nej tsis paub qhov tseeb hais tias pog ntxawm yog tus cuav yog dab tus xwb na. Pog ntxawm muab Vajtswv txoj lus phau Vajluskub ntawd los pleev rau pog ntxawm ntsej muag, muab thaiv, tiv thaiv rau pog ntxawm lub ntsej muag kom txhob pom hais tias pog ntxawm yog tus niag dab Xatas xwb no na. Pog ntxawm ntawd na, tus nyob hauv pog ntxawm lub cev ntawd yog dab hos, dab Xatas hos, tus tawm tsam Vajtswv yog tus yeeb ncuab rau Vajtswv hos. Tus pog ntxawm no lub txim loj tshaj hos, loj tshaj plaws txhua txhua tus nyob hauv lub qab ntuj no. Tus pog ntxawm no lub txim tseem loj tshaj pua pua phav phav npaug lawm thiab, pog ntxawm laus no na. Tseem muaj peev xwm mus dag thiab los ua kiag Vajtswv lawm, txeeb kiag Vajtswv lub rooj zaum, txeeb kiag Vajtswv lub koob lub npe, lub koob lub meej, txeeb kiag Vajtswv lub rooj los rau pog ntxawm zaum, txeeb kiag Vajtswv tug los ua pog ntxawm tug, txeeb kiag Vajtswv phau Vajluskub los ua pog ntxawm phau. Pog ntxawm hloov txoj kev cai uas yog Tswv Yexus rooj mov ntawd, pog ntxawm muab hloov coj los ua kev cai noj qaib kheej. Ces txhua tsav txhua yam no pog ntxawm muab hloov tag nrho txhua tsav txhua yam. Tswv Yexus no pog ntxawm muab hloov los ua pog ntxawm lawm. Pog ntxawm hais tias Tswv Yexus yog tus uas lub plhaub xwb, pog ntxawm thiaj yog tus tseeb, tus Khetos tiag. Tswv Yexus Khetos mas nws tsis yog tus tseeb, tus tseeb mas yog pog ntxawm, pog ntxawm thiaj yog no Khetos, mas nej thiaj muab pog ntxawm lub npe hu tias niam nkauj ntxawm Khetos. Quav dev tshaj plaws. Nej cov niag tub sab ntsej muag tub sab tub nyiag ntawm nej, nej yuav raug kev puas tsuaj lauj. Cas kuv yuav pab Vajtswv npau taws rau nej thiab? Yog Vajtswv zoo li peb tib neeg na, lub siab luv, lub siab me thiab lub siab uas npau taws sai li peb na, zoo li peb tib neeg na, ces nej pab ntawm ko ces ua hmoov tas li lauj, pog Oo thiab pog ntxawm laus. Nej ob tug me cab laus ntawm nej mas ub, chim siab heev rau neb hais tias neb coj tau peb cov Hmoob, cov uas tsis muaj kev kawm tsis paub Vajtswv txoj lus na, es yuam kev los mus caum neb poob rau ntuj tawg na, es yuav raug txoj kev txiav txim zaum kawg ntawm Vajtswv xub ntiag na. Es yog tim neb ob tug maum aub ntawm neb xwb na, ob tug maum aub uas maum aub co tw ntawm neb na. Cas co tw tsis mus co tw rau lwm haiv neeg, ua cas tseem los mus co tw rau peb haiv Hmoob thiab? Mus co tw rau lwm haiv neeg los yeej tsis tsim nyog yuav mus co tw rau lwm haiv neeg thiab los mus dag rau lwm haiv neeg thiab. Yuav tsum los mus xyaum ua ib tug neeg zoo sas, yuav tsum los mus ua qhov tseeb ua qhov yog kom phim yus lub hnub nyoog yus laus lawm. Es ua li cas yuav los mus dag noj dag haus txeeb Vajtswv tug, los mus ua tub sab tub nyiag, nyiag Vajtswv tug, nyiag Vajtswv li nyiag puas tsav puas yam li, ib puas tsav yam muab Vajtswv li los ua pog ntxawm laus li. Tab sis txawm nyiag tej koob tej npe, tej koob tej meej, tej ua txhua tsav txhua yam uas yog phau Vaj Lug Kub los mus ua pog ntxawm phau los, pog ntxawm yeej tsis yog tus tswv na, pog ntxawm tsis yog tus tseeb, pog ntxawm yog niag dab ntxwg nyoog, yog tus niag cuav nyob hauv pog ntxawm xwb ces ua tsis tau ib yam dab tsi na. Vajtswv cov cuab yeej cuab tas, pog ntxawm yeej mus nphav mus kov tsis tau. Pua tsav pua yam uas yog Vajtswv li na, pog ntxawm yeej mus nphav mus kov tsis tau na. Pog ntxawm tsuas yog lam los dag los zab rau hauv lub ntiaj teb no mus dag Hmoob thoob plaws ntiaj teb xwb. Tab sis tus uas muaj Vajtswv tiag nyob hauv nws thiab nws paub Vajtswv es nws yeej yog Vajtswv tus thiab nws yeej tsis yog tus puas tsuaj ces nws yeej tsis muaj hnub yuav los mus ntseeg pog ntxawm laus no li na. Tus uas yuav puas tsuaj nws yeej yog tus niag puas tsuaj ces txawm ua li cas los nws yeej yuav puas tsuaj ces tus ntawd thiaj li mus ntseeg pog ntxawm xwb na, thiaj mus ntseeg dab xwb na. Cov niag puas tsuaj no txawm tias yuav los hais npaum li cas los nws yeej yuav raug puas tsuaj ces yus txawm yuav ua zaj ua ntxeev qhia, txawm yuav ua zaj ua ntxeev hais los nws yeej yuav puas tsuaj ces nws yeej lag ntseg thiab dig muag li ntawd nrog rau dab ces dab yeej ua rau nws dig muag lag ntseg tas ces yus hais yus cov lus mus ces nws yeej tsis hnov tias yus hais dab tsi li. Ces niaj hnub nim no ces lawv yeej yam li lawv pab pawg ntseeg pog ntxawm laus no yeej zoo li cov niag uas lag ntseg lawm xwb, yeej tsis paub dab tsi. Yus hais zoo mus los lawv hais tias yus cem cem lawv no xwb os. Ces dab ne, dab yeej yog tus ua rau kom lawv tsis hnov lus, ces lawv thiaj li tsis paub qhov tseeb qhov cuav no na. Tab sis yog txawm zoo li cas los xij, yuav tsum muab lawv qhov cuav uas yog qhov tsis tseeb los ntawm dab ntxwg nyoog los es no coj los mus nthuav qhia rau cov ntseeg thoob plaws qab ntuj no kom hnov thiab kom paub txog hais tias pab pawg ntseeg pog ntxawm no yog pab pawg ntseeg dab ntxwg nyoog, yog ntseeg tus niag dab Xatas es tawm tsam Vajtswv xwb. Kom txhua leej txhua tus paub ceev faj es txhob mus caum tau niag pog ntxawm laus ntawd, niag pog nplob ciab, niag pog dag noj dag haus ntawd, dag neeg poob ntuj tawg nrog rau pog ntxawm laus thiab dab ntxwg nyoog xwb ces kom txhua tus paub ceev faj no na. Ces lub sij hawm no no ces kuv tsuas los ntsib pog Oo thiab pog ntxawm laus li no xwb, mam ntsib neb rau lwm daim dua. Nyob zoo.